La manzana del indianu, de Vitalaza. Chacho, ¿quién ye aquel señor que está paráu en l'acera? ¿Cuál? Aquel ye don Melchor, un indianu de Llanera. Recontra, qué majo va y qué fincháu. Fai bien, si ye una barbaridá de dinero lo que tien. Según lí nel sobrestante que lu conoció en Llugones, solo en dineru contante pasen de 30 millones. ¡Qué animal! No lo ye tal, sabe más que cualesquiera. Ye que yo llamo animal al que tien tanta cebera. Nun sé por qué. Porque sí. Yes mui machu. Non, gurguto. Aunque lu veas ahí con esa cara de bruto, no hai otru que comprenda como él eso del papel. Ni hai ministru d'Hacienda que sepa más cuentes qu'él. Tien 100 cases en La Habana. Buenes rentes cobrará. Solamente una manzana renta un millón. Home, quiá. Sí, señor. Lin ye testigu. ¿Quies apostar? Non apuesto, pero ¿sabes lo que te digo? ¿Qué vas decir? Pos esto, una manzana en La Habana que renta una milloná, eso ya nun ye una manzana. Pues, ¿qué ye? Una pumará.